Merhaba. Merhaba komşu, nasılsın? İyiyim. Kapına çıktı, daldım hemen. İyi yapmışsın. Müsait miydin? Evet. Ben de tam yemek yapacaktım. Yemek mi yapacaktın? Komşu ben sana oturmaya geldim. Tamam dur beraber çay kahve getireyim mi? Aa, çok iyi olur. Yani Çay ben mı kahve? çay alayım. Tamam. Yanında yiyecek bir şeyler varsa Pasta süper var. olur. Oo, süper. Neyli? Biri şey. Ben çikolatalı dışında hiçbir şey yemiyorum. Tamam. Çikolatalı Ben olmazsa de- olmaz. Neyli pastanız var? Çikolatalı ve şey. Şöyle bir. Karamelli. Ben karamelli yemem ama komşum. Ben çayı içine su koyayım dolaptan sonra. Komşu ben karamelli yemem. Tamam. Komşu ben karamelli yemem. Tamam. Ya yemeyeceğim karamelli. Tamam ben sana çikolatalı vereyim. Evet bunu ocağa koyalım. Ben çikolatalı da yemeyeceğim. Tamam o zaman hiçbir şey yok. Ya ne yapıyorsun? Ay elim çarptı pardon. Aa, Komşu ben çikolatalı yemeyeceğim. Başka bir şey yok mu? karamelli var. Karamelli yemem. Şey, Yumurtalı mı? Yumurta var. Ay yumurta hiç sevmem. Ay ne yapayım? Omlet yapayım mı? Yok yok yemem. Ay ne yapsam? Çay mı koydun ocağa? Evet. Ben bu çaya şimdi elim çarpsa dökülse ne olur? Ya. Komşu bak ben yani ziyarete geldim, oturmaya geldim. 2 laf ederiz diye. Hiç yüzüme bakmıyorsun. Aşk olsun. Tamam sen otur, Tepsiyi otur. kafama mı geçireceksin? Dur nerede? Şunu Komşu ne yapıyorsun komşu? Şimdi bu örtü ne? Ya ne yapıyorsunuz? Dökülmesin diye yaptım. Ne o örtü? Dökülmesin diye yaptım. Ha, yere dökülmesin diye mi? Ekmek örtüsü. Ha. Ya. Komşu bu kaşıkları falan Ay, elim çarptı pardon. Ya ne yapıyorsunuz? Pardon ya. Soda alayım. Siz yeni mi taşındınız buraya? Komşu? Ha? Yeni mi taşındınız? Aha. Adın ne? Yağmur. Aa, Yağmur. Hiç sevmem Yağmur ismini de biliyor musun? Benim adımı sormadın. Sizin adınız? Elmas. Şeker ister misin? İstemem. Senin şekerin ne marka bilmiyorum. Ben öyle her şekeri kullanmam. Benim adımı duydun mu? Elmas. Memnun oldum. Memnun. Memnun oldum. Memnun oldum. Memnun oldum. Kek, pasta ne isterdiniz? Ben öyle herkesin yapmış olduğu kek, pasta falan yiyemiyorum yani. Midem almıyor. Tamam. Hele sizin elinizden hiçbir şey yiyemem yani. Neyse. Bunları yıkadınız mı? Ay pardon elim çarptı. Yıkadınız mı onları? Çayı o bardaklara mı koyacaksınız? Koydum ya. Koydunuz mu? İçine tükürmediniz inşallah. Ya. Peki temiz mi bardaklarınız? Temiz. O bardağı nasıl alıyorsunuz öyle? Komple elinizi daldırdınız yani. Şöyle alttan tutun. Bakın şöyle. Buyurun bu sizin olsun. Böyle aha döktü. Dökülmedi hanımefendi buyurun. Döktü. Ama Döktünüz. Aslında içsenize. aa, ben ne bileyim öyle herkesin yaptığı şeyi içemiyorum da bir bakayım. Bir kaşık alayım. Ay siz bardağı yiyorsunuz ama. Ay benim de şeker vardı onu yiyorum. Ay. Siz nereden taşındınız buraya? Miami'den geldik.
Yani orada annemgil vardı. Biz onlardan geldik. Oraya tatile gitmiştik. Siz bizim evimizi görmediniz tabii. Şeyiniz de hiç güzel olmamış, çayınız da. İyi demleyemediniz galiba. Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorum? Çıldırttınız beni. Ne yapıyorum ayol? Gider misiniz evimden? Elim çarptı. Gider misiniz? Aa, misafire saldırıyor. Gidin. Hayır gidemem, daha çaydanlığa çarpacağım, daha pasta getireceksiniz, pastayı sizin yüzünüze yedireceğim. Hanımefendi bakın bir daha yaparsanız vallahi misafir demem, kovarım sizi evden. Ay elim çarptı, pardon. Aa, Ben size yapacağımı biliyorum. istenmediğim yerde bir dakika bile durmam. Gidiyorum. Gidin. Gidin. Çıldırttınız beni. Çıldırdı. Tamam gidiyorum. Gidin. Çıkın bu kapıdan. Çıkın.